Devia, semangat. 1, 2, 3. Ayo. Wow. Cakar bro. Dia ceritanya dicakar. Lihat. Mana? Tapi ya kan. Oh ini guys. Kasihan. Hai, kamu kok lagi garuk-garuk ya, Hosi? Oh iya, katanya iya, guys. Aduh, maaf ya ada suara geringan HP. Dan ini mau ngapain, Dara? Habis makan satu. Aku juga mau dong. Sorry guys, sorry. Bener-bener sorry ya. Ayamnya enak. Sorry tadi ketutupan tanganku. Lagi. Sirkus mulai. Apa sih? Halo. Lompat. Dia gak mau guys. Ya guys. Wah, dia lari ke sana dan ini ada payung. Habis hujan guys. Ya, lihat ini suasananya. Ya, bagus kan kampungku guys. Wah, Kita tunjukkan sirkus. Oke, ayo. Ini loh makananku. Ayo. Jadi guys tadi Sepupuku. ya sepupunya gendis guys. Ya, sorry kalau di kampung ini terbiasa manggilnya Ica ya. Ya, Hosi. Ya. Berdiri. Wah, matanya nyala guys. Wow. Ayo ikuti saya. Ikuti saya. Ya sih. Warna gold guys. Wow. Kayak matanya kayak Superman. Superhero. Superhero. Ngapain ya? Lala bocah buaya. Matanya gold. Ya, lihat ini. Wow. Ini. Ah. Dia takut Ra. Agak. Takutnya guys, tapi suka. Wow, ya lucu banget. Namanya Hosi ya. Iya, makanya itu loh. Itu di depan kamu. Maaf, ada suara HP gitu. Sebentar ya guys. Woi, Tunjukkan sirkus lagi. Hati-hati terkena gigitan harimau. ini itu ada kucing kecil, bukan kucing besar. Kalau kucing besar di Depan dalam ada rumah. harimau. Nih rumahku. Maaf ya guys, ini ada seseorang. Ini dan juga ini ada. Itu ada jilbabnya temen aku. Jadi ya. Namanya Alivia Nur. Jangan lupa di subscribe YouTube-nya Vivi and Friends. Janji loh ya di subscribe channelnya. Dia main bola guys. Saya yang main. Bola. Bola. Terus kita mau ada itu ayam. Nah. Umi. Dia takut dengan bola. Maaf, ini ada sepeda motor. Wow, puter. Aku ingin coba dong. Ya, sini. Coba. Sakit guys, sakit. Ini tinggal sedikit jadi miau. Udah miau. Nah guys, jadi ini ya. Kasih semua saja tinggal. Ada aja. Wah, sakit tahu. Wah, ini. Kita bertiga habis terkena korban. Iya. Ini. Azan.
Tuh, sebentar ya. Di pause dulu. Lalalalalalala. Nah, teman-teman, sampai sini dulu ya videoku karena tadi teman-teman tuh sudah pulang dan tadi itu azan maghrib. Jadi aku belum menutup video ini dengan teman-teman. Maaf ya. Dan jangan lupa kalian like gratis, komen juga gratis buat teman-teman. Dan yang paling penting subscribe is free. Subscribe itu gratis. Dan kalau kalian ingin video ini menyebar ke seluruh sosial media, kalian jangan lupa share channel Gendis Fun Video. Dadah. Terima kasih sudah menonton ya teman-teman.